Maya somandeng, magizari roo ka sa walay ngka. Saan ka sa pamageltan. Langon a bisi. Ron so iyan kabisiyan na bagilay sa TV. Ron so iyan kabisiyan na pembatiya sa Qur'an. Ron so iyan kabisiyan na aden anto na siya sa cellphone. Langon anto na bisi. Na aya tano kadsokoor kano Allahu Ta'ala na kadalo ni Imam Shafi'i, "In lam tashtagil nafsaka bil haqq, shaghalatka bil batil." Amay ka di ngka papangilayn, siya ngka maakat i ginawa ngka kano mapiya, na siya ka akatn kano di mapiya. Alhamdulillah, sagona Ramadan, na bilang saksi niya, saksi niya, sa apiya makipos i Ramadan a matay tano na aden tod tano kan manga mapiya. Onan oto na bangisokoran ko i manga kaka ko niya, tig i manga lokes ami siran. Aya osto na niya manga lokes tano a niya na o di kena bo so iyan kahanda na sabap kano generation. Na niya manga taw na gangabisi. Madakel i bagitongen iran. Ogaid a di kena iniya para sa iyan maana na para mismo sa ginawa niran ka iyan ba ononogatn kano Kadnan na baras. Ogaid a so kaompiya, kagkapiya, na para kano onta ini siya sa oriyan. Giyangko sekano sa totolan. Aden isa a mama so bray katowan in, na mola sa zaitun. Katawan i zaitun, na zaitun ba nan na ped a riwaya, na sakali ka sapet i onga nin na oriyan a 500 lagon. Riwaya ito, ped a riwaya. Pakababantag i karna oto di tagi makapaginogot. Pakababantag ka 100 lagon bo. Kona ba mola i matowa ba niya, nakaidad tenggi na sagadan o dato kano dalpa. Na medyo nimpidsimasima i ba mola o matowa. Da ka kagona makaoma so dato sa walay nin, tig iyan, ipatawag ko pen sa laki matowa anto ka idsan tano, nginan katawan i bo di ba mola nin a. Gona nin ipatawag taman sa nakaoma so matowa. Na inidsan o dato, tig iyan, bagidsan ko seka, tig iyan, mamba, tig iyan, na omor reka ba nan, na ba mola ka, tig iyan. Na katawan ka i ba mola ngka ba nan, tig iyan, way, katawan ko ka zaitun. Na tig o dato, katawan ka i kani ka pekasapet ka, tig iyan, way, katawan ko ka 500 lagon. Na tig iyan, ngito ka ba mola ka? Inonta ka bo na di ngka gasapet. Na aya na dalo o matowa kano dato. Tig iyan, oman a bo, tig iyan, ka da pamola so manga taw a nangaona. Na masikesik, tig iyan, a zaitun a sagona, tig iyan, a di tano makan. Ogaid na sabap sa namola siran, da niyan pagitongi siran makasapet on. Na sagona, tig iyan, a nasapet tano i ba mola ko, tig iyan, ka apiya bo, tig iyan, makasapet on i oriyan pen a 500 lagon. Na kira ko na manga mayaba i manga lokes tano niya. Apiya nin ka den i di kena siran pakasapet on. Aya importante na kano ngin a manga lagon, gatos lagon na siran makasapet on. Ilay niyo ba si Ibnu Taymiyyah? Si Ibnu Taymiyyah rahimahullah, minombal siran sa kitab. Minadala siran, minatay siran. Na da niyan masapet i bantogan sekaniran sa minakineg iran. Ogaid na sampay sagona pendiskasen pen i kitab iran. Ilay niyo si Ibn al-Mubarak. Si Ibn al-Mubarak, si Mawardi, Imam Mawardi, minombal sekanin sa kitab a aya nin karakel na sa medyo brasa 1,000 ka kitab. Na dala mataw kano oto ba kitab. Ona so pepatay den sekanin, na inedong iyan kano obay nin. Tig iyan, aden, tig iyan, inombal ko, tig iyan, a 1,000 a kitab a da mataw liya, tabiya, tig iyan, a sagona pageltan ta bo. Opama, tig iyan, ka matay ako ka mabelat ko, tig iyan, i lima ko, na pangenin ko sa leka, tig iyan, panontol ka iniya ba kitab ka ipayapat ngka ka tinaliman o Allahu Ta'ala i kinombal ko sa kitab. Amay menem ka, tig iyan, ka makegkem ko i lima ko sa kapatay ko, na amana, salig sa pageltan tano a, pangenin ko sa leka, tig iyan, pangilay ka, katotong ka, ka da taliman o Allahu Ta'ala. Teka, angka ko mbento ka pagikhlasin. Ha? Na peda-peda ka bo na inombal na to kitab, tig iyan, paliyon ko den. Ka pagkabibiyaga ko pon. Di, sa kain pidtaw na pepatay den sekanin. Kagina ka maito na barasan o Allahu Ta'ala i manga lokes tano niya. A di di pangkagago sa akal iyan i sekitano na tampal siya kano kangodaan. Ha? Bali, inenggay niyan sa sekitano a gatapik tano gagalo, na tig iyan al-aqidah wa asbabul khilaf. Dowa timan i timbang in, aqidah ba niyan na niyan ba i paninindegan, kepit. Ha? Na ndo ngin i manga sabapan i pakambidabida ron so manga taw. Nginto ka pakambidabida. Mito ba sa kadaw na kakakoto si Sheikh Abdul Barra. So maandeng ka sa kawanan, qala ta'ala. So maandeng ka sa biwang, qala ta'ala. So maandeng ka sa salok, qala ta'ala. Bali, amay ka maandeng ba i sistema niyan na pat ka klasi i kapasangan. Apiya na o ped sa andeng a qala ta'ala, pat a klasi a manga taw i kapasangan. Pagampaganay a kapasangan si Aba na di mataw matiya sa Arabic, ka di mataw sa English. Kapasangan gid samba. Kagiya na mambo. Tinalima tano i magidsan i pakabatiya tano, di tano pakabatiya. Tinalima tano i Qur'an na bantang. Tinalima tano i Qur'an na bantang. Apiya di on kaidsa. Apiya di pakabatiya sa Qur'an. Di bantang i Qur'an. Na sabap sa di mataw matiya, di mataw sa English, na aya niyan panindagan, basta Qur'an pn na bnal dn. Basta Qur'an pn na bnal dn. Na namba i kapasangan o manga taw. Masawasawat so English, kapangagi sa English. Ka marakel sa gona manga kitab a pdarjuma iran sa English. Na ikadowa kapasangan si Aba, na manga taw man oman iyan mataw matiya. Mataw sa English, mataw sa Arabic, ogaid di niyan kasabotan. Na aya kadaklan sa pmbatiya sa Qur'an, tabiya bo sa pmbatiya sa Qur'an, anto di mo kasabotan i tafsiran iyan. Na gaganan bo niyan a manga taw. Kagiya na mikinadalilin, qala Allahu ta'ala, tig iyan Qur'an bon. Ogaid na so maana iyan oto, tig iyan importante Qur'an. Gaganan bo niyan a manga taw. Kagiya na apiya daw mambo pd sa andeng a qala ta'ala. Ikatlo a gaganan, a niya ba mnm i pinaka-critical bon. Critical bon. Manga taw a pakabatiya, magidsan i Arabic, English, a kasabotan iyan so maana niyan. Kasabotan iyan so maana niyan. Ogaid na blamign iyan so kiyogoginawa niyan kano doniya. Innal ladhina yaktumuna ma anzalallah. Sabnar-bnar, tig o Allahu Ta'ala, so manga taw i bagman iran so bantang, katawan iran bon di pakasogat a akida. Ogaid na kagiya na adn a paido kasabt iran. Adn a pakasakat skaniyan ando pagkapigiginawain iran sa doniya. Na namba manga taw na critical o kano Kadnan. Ini ka critical in. Katawan ka i bantang a akida, niya ba i akida di kapakay, kapamono sa pagidsan di kapakay, ogaid na ibagnan ka ito ba, ka aya ngka blamign na so nafsu hawa ngka kano doniya, kasampay ngka kano doniya, na losa gay moli na ilay niyan pmbaras o Allahu Ta'ala. Pagampaganayan a ibanggi o Allahu Ta'ala, na dala pakadidalm kano tiyan iyan a tabiya na apoy sa naraka. Sabap bo sa kinabasa ngka kano akida ngka pakasogat. Na ikadowa, la yukallimuhumullah, di siran imbitiyarai o Kadnan. Mimbidabida so mufassir, ogaid na aya mapantag ron a kasabot tano ron, kna aya di maana so Allahu Ta'ala di niyan imbitiyarai i manga taw anto, ogaid tig iyan na aya tig iyan opaman, na amay ka tig iyan ka so dato, ka maliponget kano pendatoan iyan, na aya katatapan sa galiponget na di niyan pembitiyarai i kalipongetan iyan. Na ba i katatapan. Na so Allahu Ta'ala di niyan imbitiyarai namba manga taw. Ikatlo, na wala yuzakkihim, di den a benal pedsotin o Allahu Ta'ala namba manga taw. Kagiya na kapedsoti sa kadosan, opama ka so taw ka na an galebek iyan a marat, kapedsoti sa kadosan, na gomanat sa kapatay nengka. Liyo kano manga bataloan. Gomanat sa kapatay nengka. Amay ka aya bo karats a dosa nengka i gagalowa sangka bo sa pakoboran masiksa. Gagalowa sangka bo sa pakoboran masiksa. Na di ka ron makasampay sa mahshar. Aya maana mahshar na kablalagan oto. Ka loba taman i karats a kabagal dosa nengka sa loba sa pakoboran. Oriyan oto na makasorga ka. Oriyan o dosa nengka i makalakaw ka pamona, magagep a senang. Oriyan oto na mataman i dosa nengka loba, ka loba opama na popos, na lokaw ba mataman. Oriyan o dosa i asal ka makainom ka bo sa hawd, di ka ron makaolog sa naraka, na makasorga ka. Aren anto na aya nengka dosa, na maolog ka mona sa naraka, oto pn ka makasorga ka. Na namba manga taw ba na pibasa niyan i akida iran sabap bo sa lilini kano doniya. Na wala yuzakkihim, di pedsotin o Allahu Ta'ala siran. Taman sa kinaponi sa pakoboran, malagoy roo sa naraka na da kapekasoti niyan. Aya maana automatic a pakaorop siran kano naraka o Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyadhan billah. Na bali, akida niyan pitharo, na aya na pakaidsa san, tig iyan, as-su'al, limadha nastaghilu anfusana bi dirasat aqidatil firaq? Ndokn ka bangagiyan tano ini akida? Nginto, kapakay a tlo na anto di taro mamndolodopay, ka makmisa padaragoy inda dal kanina akida. Nginto ka bangagiyan tano pn iniya? Ilay no ka aya niyan sawal, a tig iyan, laysal ibratu bi muassasi tilkal firaq, walakinnal ibratu bi wujudi afkari tilkal firaq. Di kna aya tano kabangagi sa manga akida niya a salakaw kano akida na Ahli Sunnah wal Jamaah. i ndo tano silan pamana makalosak, anto ka ndo tano silan kajodan, iya tano, anto ka ndo tano mapanontol i timinombalon, di kena. Iya tano anan kapembitiara sa akida anan. Na gagina so padsa no kaniran anto a akida, manga pamikiran, na pakaoma sa rektano na pegkarat so rektano. Na sii ta kapangagian tano. Gagina oman a bo kaya bo, gagina kapenggalebek sa bid'ah, na aden tig o manga ulama bid'ah mapegkag, endo aden bid'ah a mogat. Ogaid a bid'ah bo tanan, da bo mapiya ron. Iya ba nan bid'ah mapegkag na amay ka sekanin bo, di niyan ipamayapat. Pamana na rekanin bo galebekan, di niyan ipamando sa wata niyan, di niyan ipamando sa karoma niyan, di niyan ipamando kano kadakedakel. Na namba bid'ah iyan a mapegkag, pamana da bo gigagkidaan iyan, gagina sekanin bo. Ogaid a amay ka aya den bid'ah a galebek ipamando niyan den, na sisii ta na ma-defense tano. Sii ta madakel den sagona i samaya akida a ipamando niran den. Balesen ta, ped a Khawarij, ped a Shia. Na niya ba dowa timan ba niya a lompokan a pinaka-critical. Sa di kena sagona ka ganatan kano timpo no nangona a manga taw. Na pangagian tano i akida, sa di kena tano pangagian na so minombal, ogaid na so kawagwagan o padsa no kaniyanto pamikiran pakaoma sa rektano pegkarat tano. Kabinasa so rektano. Kagina ibanggat iran. Na sii ta mambo ma-defense tano. Ikadowa, na ndaw san a pamikiran. Manga akal iran a babaliyon iran na aya niyan giyoto a makanggolalan. Na sabap sa pamikiran anan ba manga taw, manga kaniyan a gawman a akal, akida, na aden anto na pakaoma i kabagel a akida niran sa ba makiyan iran pembono i pagizaan iran a Muslim. Na sisii ta, mailay tano. Kagina amay mambo ka di tano depensan, na aden anto ka sabapan pamana gaombal so di mapiya sa kano pamageltanan sa rektano. Sabap bo sa pamikiran anan, sa aden anto na kasabapan bo sa kapegkapiren ka bo, pegkapiren ka i ped ngka sa aya niyo pinggola. Na aden anto na kanggalebek bo sa manaot a dosa, tig a kapir ka. Mana tig iyan da ka Khawarij. Ha? So namba na sisii ta ka-defense tano. Ikatelo, na ndo tano makapangenggat i masompong tano. Maisab i sangkad tano. Tamo tano pembitiaraan ini, ka ndo tano gengatan, para maisab i sangkad tano. Kagina amay ka di tano mbitiaraan, di tano katawan, tabiya bo pakasogat mai kaniran a. Tamo tano pembitiaraan i kaniyan ba nan, ka magaga tano mapagompira, ini di pakasogat, bali maisa tano ba oto sa sangkad. Ikapat, na kagina amay ka tig ngka itagak tano i ka-defense tano kano rektano a maginged sa manga mamba akida ba nan a pakasolapek, na timbang a aya ngka bon initagak na kadsapalay sa marat, no kasogo sa mapiya. Timbang a tig a da bon alagan sa laki i kasogo anan sa mapiya. Amay ka itagak ngka i ka-defense ngka kano akida, labi-labi na pakabinasa a manga akida siya kano inged tano. Kagina ka maito na namba i sabap iyan i pangagian tano i aqidatul firaq. Kadtalo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Sataftariqu ummati ala 73 firqatan kulluha finnar." Ash-shahid, Ar-Rasul sadiqul masduq. Antaa i taw a pangimbodtodan iyan so Rasulullah sa piyatepong-tepong bo, mbalingan tawbat ka na kaliyo sa agama. Sii ta patakna ka sa ginawa ngka i bnar i kadtalo o Rasulullah. Apiya ngin so masat sa rka, tig a di bnar. Kagina shaytan anan a pzasat sa rka. Taman pn sa pakaoma, tig o manga salafus salih, i kapzasat o shaytan sa rka, sa antaa i inamali kano Kadnan ngka. Tabi kabagel kapzasat iyan sa rka. Na amay ka tig ngka mamba i level a sasat o shaytan sa rka, na pag-auzubillah ka bo. Tig a auzubillah, misan, okay dn. Da dn oto problema ron. Bali, aya kadtalo o Rasulullah. Di sa dili, tig o Rasulullah, na siya sa oriyan a timpo ko, tig iyan, na mbowad-bowad, tig iyan, i ummat ko anan, tig iyan, sa aya nin kadakel na 73 kalompokan. Langon anto ba na loba na gdl sa naraka. Ndo sabap iyan, sabap sa akida. Pzambayang bo siran. Ogaid na nginto, kagina sabap sa akida. Aya tabiya, tig iyan, na satiman bo ka Ahli Sunnah wal Jamaah, tig iyan siya ba, "Illa allati ala ma kuntu alayhi ana wa ashabi." Aya bo di tabiya, tig iyan, di mapd sa niya ba i pamakanaraka ba niya 73. Na ndo, tig iyan, i laki a paninindagan, ndo, tig iyan, i laki a kpit akida. Na ndo so manga sahaba ko. Ilay niyo ka tig iyan, "Wa ashabi." Ndo, tig iyan, so manga sahaba ko. Niya ba i galiniyan ko a pmbitiara sa rkano makapantag sa sahaba. Kagina so Shia, pagkapirn iyan so manga sahaba. So Khawarij, pagkapirn iyan so Muawiyah, taman kano Ali. Taman pn kani Usman. Aya niyo bo authorize si Abu Bakar na so Umar. Aya mapantag langon anto ba pirka na pagkapirn iyan so manga sahaba. Na bgan iyan ko niyan kasabotan, kagiya na lotan o ba makowa i guide anto. Mamaya i Qur'an ini, Qur'an bo ini, Qur'an ini. Ilay niyo hadis anan, tig iyan, "Illa allati ala ma kuntu alayhi wa ashabi." Aya bo di tabiya tig iyan di makasibay, di maolog sa naraka, na ndo tig o Rasulullah i laki a paninindagan, na ndo so manga sahabat ko. Ilay niyo ka manga sahabat ko, da niyan talo i laki bo. Ndo tig iyan so manga sahaba ko. Insha Allahu Ta'ala, mandoy kambitiara tano siya ba, kaborop tano sa i'tiqad a Shia. Okay. Salta anto ba hadith, niya ba hadith, niya ba i. Na aya kadaon o manga ulama, ostor tig iyan na labit o Rasulullah i pmbadbad tig iyan i ummat ko sa 73. Ogaid tig iyan na da matanto i kogat iyan. Kapakay tig iyan, sagona timpo dapat siran makaliyo langon. Tig iyan na taman pn sa kambangkit inan. Di kambangkit ato, manan anto, so pd a pirka, ganap iyan i ka-73, lopan makaliyo sa manga gandong bangkit. Kagiya na da matalangd tig o Rasulullah, tig o manga ulama i kinadaon o Rasulullah. Sa namba hadith. Okay. Ngin i pitharo o Ahli Sunnah wal Jamaah. Ilay niyo a. Oto i pitharo ko ato, ana wa ashabi. Ana wa ashabi. Aya ba na pitharo a ana, tig o Rasulullah, no ashabi. Na sagona ba niyan na aya tano kapagkasabot on na niyan, pagampaganay na Ahli Sunnah wal Jamaah. Namba i pd a tawag kaniran. Namba so manga sahaba. Ikadowa, na ashabul hadith, aw ahlul hadith. Makinog i namba, na namba i kadaro o Rasulullah na, "Ma kuntu ana wa ashabi." Ikatlo, na tig iyan al-firaq al-mansura, manga grupo a blpasn o Allahu Ta'ala, ptabangan o Allahu Ta'ala. Ikapat na as-salaf, aya maana as-salaf na ngaona a manga taw. Aya niyan kinamaana sa Ahli Sunnah wal Jamaah, na tig iyan siya ba, pinadoan siran sa Ahli Sunnah, niya ba i kinatawag sa kaniran sa Ahli Sunnah. Sabap tig iyan, pnggalbkn iran indaw i tadtab a inipamando o Allah, Rasulullah kano hadith iyan. Na oto ba i kinabdoon sa Ahli Sunnah. Pinadoan sa Ahli Sunnah, di kna aya kinabdoon ron i, maya, siran i minto sa ginawa, di kna. Okay, pinadoan siran, kagiya na pnggalbkn iran indaw taman inipamando o Rasulullah kano hadith iyan. Na oto ba i kinabdoon sa Ahli Sunnah, manga taw a pnggolalan kano sunnah o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ha? Aya man kinabdoon sa al-jamaah, tig iyan Ahli Sunnah wal Jamaah, wa sammul jamaah. Pinadoan sa jamaah, kagiya na kasompong siran sa kano hadith o Rasulullah. Di makineg iran, basta kadaon o Rasulullah, okay, daan problema. Kna ami, ibla ami, gii ko ginawa ami. Basta hadith o Rasulullah, korek a hadith, aya na kapananggit on, na gangasaligan a manga sahaba, da manga tiranin, ha? Na kaorop sa hadith a mutawatir, na da dn iskal on, da problema nami. So Rasulullah i bagonan ami. So ginawa nami da katagan, o kano kadaon o Rasulullah. Na ba i kinabdoon sa wal jamaah, kasompong siran. Tmo apiya ngin i kambida iran, aya makineg i hadith ba ran, na kasompong siran. Tig iyan, alhamdulillah, an hadith. An hadith. Aya man kinabdoon sa ashabul hadith, li'annahum ihtammu bi hadithin Nabi. Aya kinabdoon sa manga taw a aya niyan ba namalan na hadith, kagiya na namba manga taw na mas lagid i alaga niyan i kadaon o Rasulullah sa kaniran. Sa aya bo talaga alaga niyan, na pdsipatan a bnar piya, bagayakn piya, nginan hadith a niya, da nanodol na munapik, da nanodol na adn a di kna mapiya i moroan iyan, da nanodol na malobay i lngag iyan, ka amay ka nanodol na pagkuwestiyon iyan ba oto ba hadith. Niya hadith a sipatan pn. Ka adn a niya nanodol na kna giyan mapiya. Lagid o ba i kabagl a kaniran. Ha? Di kna dori kinakineg sa hadith a tig a korek ron namba hadith. Di. Niya sa Ahli Sunnah wal Jamaah, di niran tngadn i korek i namba hadith, aya tabiya ma-review niran mona so sanadur rijal. Aya maana so nananggit kano bitiara. Gomanat kano Rasulullah, taman dn kano kinasapaksapak iyan, taman dn a koma sa sagona ba niyan. Okay, na amay kinabdoon sa ashabul hadith. Aya man kinabdoon sa firqatul mansur, manga grupo a ptabangan o Kadnan, na kagiya na hadith o Rasulullah. Tig iyan, "Lan tazala ta'ifatun min ummati al-mansurin." Samba kinowa. Di tig iyan kapinda i manga ummat ko, tig o Rasulullah, a ptabangan o Allahu Ta'ala. Oto ba i kinabdoon sa mansurin, ha? Ahl al-mansura. Aya man kinabdoon sa as-salaf, na tig iyan hum ashab Nabi sallallahu alaihi wasallam wa man tabi'ahum wa sara ala tariqatihim min a'immatid din min ahlil qurun ats-thalatha al-mufaddalah. Niya ba i sa may pmbitiyaran tano. Al-qurun ats-thalatha al-mufaddalah. Aya ba na as-salaf, na siran so manga tagapdaan o Rasulullah. Tagapdaan o Rasulullah so manga sahaba. Aya pitharo a sahaba, na mbamatanin so Rasulullah, na ginogot skaniyan, minatay skaniyan sa ola-ola ba ginogot kano Rasul. Oto ba i sahaba. Ogaid na amay ka taw ka na mamatani so Rasulullah, sa kaina Islam, minatay so Rasulullah, di ka na sahaba. O di man na sahaba ska, na mamatani so Rasulullah, nag-Islam ska, odi na murtad, nilimiyo sa Islam, gona makamatay so Rasulullah, na limodop sa Islam, kena ren sahaba skaniyan. Kaya pitharo a sahaba, na mamatani so Rasulullah, minatay skaniyan, na ginogot skaniyan, minatay skaniyan sa ola-ola bibiyag so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na oto ba i sahaba. Anto ka apiya minatay skaniyan sa aya pen onan so Rasulullah, sahaba bon. Sahaba bon skaniyan. Okay. Bali, aya mapantag a kasabot tano ron, na tero timan a manga timpo. Timpo no Rasulullah, timpo no manga tabi'in, sahaba, timpo no manga tabi'in. Aya man o tabi'in, na aya niyan bo mailay na so manga sahaba, da niyan den mailay so Rasulullah. So manga wata no manga sahaba a da niyan den kambamatay so Rasulullah, na oto ba na tabi'in. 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 Mana bon so wata ni Abu Bakar, si Abdurrahman bin Abi Bakar, na ped pen oto kano manga tabi'in, sii kano ped kano manga ahlul hadith. Kagiya kamaito na namba i pitharo o Rasulullah anto a manga taw a pamakaliyo santo i pamakanaraka anto na niya ba manga taw. Isa bo inan. Satiman bo inan. Ogaid a kinabetoron bo ran sa ngalan. Isa bo inan siyan tanan, insha Allah. Okay? Sagona na siya tano sa akida. Ngin i pitharo a akida? Niya ba i masiken a moladi kambitiara tano ron. Akida niya pitharo na aya kinatarif o manga ulama ron. A tig iyan, ma'khudatun minal aqada. Aya maana aqada, pinalot. Pigkepit. Ha? Pigkepit ngka, pinalot ngka. Oto pn ka pinalot ngka, aya di maana na di matag mabengkel, aya tabiya na kalawanan i kabagel palotan oto. Ha? Pinalot ngka. Aqada. Aya nin kinamaana tig iyan, wa huwa shidd. Aya maana shidd na pembagelan. Na, ilay niyo a. Akida, tomo binitowan sa shidd, pembagelan. Ka di so taw anto a pedtindeg kano paninindegan, na pimbagelan iyan i lekanin anto a tindeg sa dalil. Ilay niyo manga Khawarij, ped a grupo. Apiya ndo kalomang i Qur'an. Aya giya tindeg iyan anto na pimbagelan iyan sa Qur'an. Anda dalil mambo sa Qur'an? Iyan ka sa hadith, tig iyan, anda dalil ami sa hadith? O iyan ka tig a katharo o manga ulama, tig iyan, anda katharo o manga ulama nami? Maana pimbagelan iyan. So Shia, maito pimbagelan iran bon. Di makaapas i kapegkapir iran kano manga sahaba, kapamalawak iran kano manga sahaba, kapedsinta iran kano manga sahaba, o di kena mambo aden dalil iran. Sa gomana sa Qur'an, gomana sa hadith, ndo gomana sa katharo o manga ulama iran. Oriyan oto so Ahli Sunnah wal Jamaah. Maito on, aden dalil sa Qur'an, aden dalil sa hadith, aden katharo o manga ulama iran. Oriyan oto na pimbagelan a oman i isa i lekanin a tindeg. Mori tig iyan, war ribt, binalotin. Pinalotin. Kagiya aden mabagel a dalil iran. Pinalotin, binalot, ibarat o sako. Na tig iyan, dalil ko sa Qur'an, itago ko sa sako niyan. Dalil ko sa hadith, itago ko sa sako. Dalil o manga ulama ko, itago ko sa sako. Oriyan oto ba? Na tig iyan, paloten ko ren. Maana, anda i kinapalotin o ba? Na kaegenan ka mekel kano oto ba palotin, o di kena mabagel mambo i dalil ngka a makalawan kano dalil iyan. Oto bo aden anto na aya diyet sa taw discuss sa niya ba manga taw, labi na manga Shia, na makambaloto ka sa ilmo a mabagel. Katabiya bo aden anto na seki pembekel kano akida iran na seki kebekalan. Ka sa aya makowa so leka, ka makatago so leka niyan kano leka. Ana critical. Bay, di nengka matag-matag mapekel. Ha? Mabengkel i tali anto a inipalotin, aya tabiya na saben-sabenar na kamasakaan sekanin kano akida nengka. Na, oriyan oto na tig iyan a wal ithaq, sinemalig. Aya di maana, di kinapalotin, tig iyan, sagona, alhamdulillah, nakasalig ako sa dalil ko, mabagel, shit. Oriyan oto na wa thubut, siya ko ron ba tig iyan patay. Kagiya tig iyan, anda dalil ko sa Qur'an. Anda dalil ko sa Qur'an, siya ko ron ba tig iyan patay. Kagiya anda dalil ko sa Qur'an. Oriyan oto na wal ihkam. Aya no, wal ihkam. Baloy niyan ba oto ba tig iyan a paninindegan iyan. Kamal iyan. Kemalen iyan. Tig iyan a ba kamal ko sagona. Kapaganayan tig iyan a pimbagelan ko, pinalot ko, nakasalig ako, siya ko ron ba patay, sagona tig iyan a ipanininindeg ko. Na madakel sagona i katawan tano grupo, ipaninindeg iyan, apiya ini kadao sa ayatan, tig iyan di. Pinaloy niyan a paninindegan iyan. Anan ba i pitharo anan a akida. Aya maana akida, pimbagelan iyan sa dalil, pinalotin, nakasalig, sa ano ba patay, aya moli baloy niyan a tindegan iyan. Apiya ndo ka makadsalpa ka, tig iyan, niya ba i laki. Niya ba i laki paninindegan. Bali, aya pakaiza, panon i kabekel tano sa namba paninindegan? Sa maana apiya ndo tano ilayn na dalil. Oto ba pat ka klase anto, katero ka klase anto na labit ko. Na amay gaganan o manga taw, oto ba tero ka klasi anto. Na amay ka di tano pangagiyan i panon i kabakel tano, na critical. Adn oto aya mabakel na so lki tano. Nggiyan ko sekano sa opamaan a kabembekel sa akida. Ilay niyo a, aya manga opamaan. Na sii kano timpo a kinapatay o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kinapatay o Rasulullah, na siya ba na bengkel siya ba i kepit a oman i isa. Ka anda i kepit a mabagel, na oto ba i na onotan. Kinapatay o Rasulullah, na aya mambo a samba a kepit akida. Na gona matay, na aden kano manga sahaba di pakapaginogot kano Rasulullah sa minatay. Aya kabi akida. Paninindagan ito. Sa aya nin tig iyan dalil. Sa kami tig iyan, aya ami tig iyan dalil. Na so Isa na pinadayan o Kadnan. Na da nin imatay so Isa, ka binapamanikin sa polo na langit. Sakali pambaba so Isa, na siya kano makambangkit, ka sekaniyan i pakambonoa kano Dajjal. Sekaniyan i pakapatay kani Dajjal. Na amay ka tig iyan ka pinadayan o Allahu Ta'ala tig iyan so Isa, ka da nin imatay, o na mona den i kapadayan iyan kano Rasulullah. Aya den tig iyan a di bon imatayan o Kadnan. Aya ka ba? Kepit. Akida mabagel. Na panon anan ka, opama ilayin ka makapasanga, panon i kabekel ta sa na makepit, mabagel mambo ka inikompara niyan kano Isa alayhis salam. Aya pitharo o Abu Bakar. Na tig iyan, gona ani mazima i mitharo mi kepit iran, di da bagayan so pegkan o manga sahaba, pitharo si Umar, galiponget, ka di ba ginogot sa arma kadao na minatay so Rasulullah. Aya pitharo o Abu Bakar, binatay niyan so kadao o Allahu Ta'ala. "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Aya tig iyan, saboti niyo tig iyan manga sahaba o Rasulullah. Aya katigan o Kadnan na saben-saben tig iyan seka Muhammad, na matay ka sa maana bon tig iyan kinapatay o manga nabi a nangonasa reka. Sabap ito sa dalil. Sa dalil. Na bengkel so tindeg o pegkan o manga sahaba, sabap sa da kadalon o Rasulullah. Na ento ba i kaisa. Aya ini maana aya kon on pedtaroon. Amay ka kambidabida tano sa akida, na ogaid niyan tano i masompong tano, ando mabekel tano i di niyan pakasogat a akida tano, mbalinganan tano so kadalon o Rasulullah, nando so kinasabot o manga sahaba kano Qur'an. Na amay ka kaisa. Ikadowa, siya kano timpo a kinapatay o Nabi tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na oto ba i kaisa oto. Ikadowa, na siya den kano kabelebeng on. Siya kano kabelebeng on. Na nakagaw si kinambidabida taga Makkah, taga Makkah. So Rasulullah na nan tig iyan, lawas iyan na nan tig iyan na siya den tig iyan makalebeng sa rekami. Taga ahli Makkah. Taga Makkah ndoken. Ay, taga Madinah ndoken. Kagiya tig iyan paganay siya inimbata so Rasulullah sa Makkah. Siya pen tig iyan na baloy a nabi. Siya na lojoan a nabi sa Makkah. No siya tig iyan so apo na Ismail alayhis salatu wassalam. Sii tig iyan siya makalebeng. Paninindagan bon ito. Taman pen sa so taga Madinah tig iyan siya tig iyan makalebeng sa Madinah. Kapaganayan tig iyan na sekami na katabang kano Rasulullah. Ikadowa tig iyan na siya bon tig iyan i manga pagali o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ikatelo tig iyan na kina siya tig iyan minatay. Ento ba pepenenan mo na manga kadaro. So taga Palestine na tig iyan, det tig iyan na siya bon tig iyan makalebeng sa rekami sa Palestine. Sa Baitul Maqdis. Kagiya tig iyan siya ba sekaniyan tig iyan bimi'raj, Isra wal Mi'raj, sarta tig iyan na siya ba tig iyan minatay so apo o apo na si Ibrahim alayhis salatu wassalam. Bali kepit bon, akida bon ito. Panon i kinabengkel iyan? Aya nin kinabengkel na pitharo o Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Tig iyan, "Al-anbiya yudfanuna min haythu yuqbadun." So manga nabi na ibelebeng siran sa endo siran na taboan matay. Alhamdulillah. Na wa so kepit a taga Makkah. Da makatalo sekaniyan oto tindeg. Sabap iyan, kagiya aden dalil poon kano Rasul sallallahu alaihi wasallam. Madakel i dalil san. Mandoy niyan, okay, da importante na giyangkoto sekano so opaman. Kagiya kamainto na ngin i kahanda tano, endoken ka pinamalabit iyan oto manga opaman. Ngin kahanda tano. Aya tano kahanda sa kinapamanodol tano loba. Na aya pitharo o Allahu Ta'ala, tig iyan, "Fa in tanaza'tum fi shay' farudduhu ilallahi war rasul." Pambida tig o Rasul, tig o Allahu Ta'ala, ka aden di niyo pamagayonan na mbalingan kano lo kano Qur'an, nano so kadalo o Rasulullah. Aya question a masla, apiya ndo ka pedsandeng na pembalingan sa Qur'an do hadis. Apiya ndo ka pedsandeng. Menal kadalo o Allahu Ta'ala. Mimbida tano sa Shia, mimbida tano sa Khawarij, mimbida tano sa Qadariyah, mimbida tano sa Murji'ah, mimbida tano sa Mu'tazilah. Ped a manga firqah. Ogaid na apiya indaon ka sandang na pmbalingan sa Qur'an. Miyapd man ka pnggolalan iran. Qur'an i pmbalinganan iran. Wala mi kamando ba. Ilay niyo a. Aya papat a samba. Pmbalingan tano, tig o manga ulama, kano kitab o Allahu Ta'ala sa ala fahmis salafis salih. Pmbalinganan tano i Qur'an, pmbalinganan tano i hadith o Rasulullah sa ndaw i tadap a kinasabot o manga nangaona a manga taw. Di kena manga ulama tano sagona. Kapakay bo na mbalinganan tano i manga ulama tano sagona, asar ka aya pmbalinganan mambo manga ulama tano na so manga nangaona a manga taw. Antaa i manga nangaona a manga taw? Ilay niyo, pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa dalem a hadith iyan. Tig iyan, "Khairu ummati qarni, thumma alladhi yalunahum, thumma alladhi yalunahum." Aya dn, tig o Rasulullah, pinakamapiya a ummat, aya pinakamapiya a timpo, generation, pinakamapiya a timpo. Na ndaw, tig iyan, i nataboan ako, tig o Rasulullah, loba. Aya di maana so manga sahaba i ptharoon iyan. Taman sa rk dn. Itlaq a so Rasulullah mapiya. Ogaid aya nan tomonto sa pinakamapiya a timpo na ndaw i nataboan o manga sahaba. Ngin sabap ingka aya pinakamapiya a timpo so manga sahaba? Pagampaganayan na ndaw i ptharoon o Rasulullah pakadiritso sa tangilan o manga sahaba. Ndaw i ptharoon o Rasulullah direct sa tangilan o manga sahaba. Ndaw i pnggalbkn o Rasulullah na mata-mata, gambamataan o manga sahaba. Ilay ka bi kapiya niyan. So Rasulullah na qudwatun hasanah, so nggilingan, skaniyan i bagilingan. Taman sa nabatal iyan, namansukh iyan so pd a agama sabap kano Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na so manga sahaba na kapiya iran, na da ptharoon o Rasul a aya tabiya direct sa tangilan iran. Do da a pnggalbkn o Rasul a aya tabiya kambamataan iran. Oto ba i isa a kapiya o manga sahaba. Ikadowa a kapiya o manga sahaba, na aya mismo bamobo kaniran, aya ptarbiya kaniran, na ganat sa posong a iniyawan o Allahu Ta'ala lon so malsik. Oto ba so Rasulullah. Ganat sa posong a manot pn a iniyawan o Allahu Ta'ala i maito man tolo kano posong o Rasulullah. Na namba i ptarbiya nan kano manga sahaba na so Rasulullah. Aya di maana na sisita mbalinganan tano i kaniran a katharo. Di kena pndairikn ka dn i Qur'an anan, pndairikn ka dn i hadith anan, sa blangkarn ka dn so manga sahaba, inonta ka bo, siran i pinakamapiya a generation ko minsal ka. Na tok nga blangkarn ka siran. Maton ka pn i manga taw, labi-labi na Shia, a pgkapirn i manga sahaba. Na mataliman, aya ko pagiyatan o makitsa, ay skano anan a manga Shia. Ndaw no pgkowan i kapagagama no amay ka pgkapirn o so manga sahaba. Ndaw no pgkowan i dalil o. Nginto na kandirika kano kano Rasulullah? Nginto na kinog ko so bitiyala o Rasulullah? Na aya pakaiza sa rkano anan a tindg so manga Shia. Aya pakaiza sa rkano anan a tindg. Ndaw no pgkowan i rkano ba anan a agama amay ka pgkapirn o so manga sahaba. Di malabit i kadtaw ni Abu Bakar ka di no paginogotan ka kinapir o so Abu Bakar. Di malabit so Umar bin Al-Khattab ka kinapir o so Umar bin Al-Khattab. Na tmo iyan a dalo ni Imam Al-Khatib sii kano kitab iyan Al-Kifayah, tig iyan, an Abi Zar'ah radhiyallahu anhu qal, "Idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi Rasulillah, fa'lam annahu zindiq." Ika tig iyan, amay ka tig iyan ka makin'g ngka i taw a aya nin bamlawakan, aya nin ipdsinta, aya nin bagondiyaben, aya nin bamitiyaran a kawawagan o manga sahaba, Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa ghairahum. Na namba tig iyan a saboti ka ka namba a taw na sobra i kawag iyan a taw. Mlsik i palangay niyan. Amay ka aya nin pdilatilaan na so Abu Bakar, so manga pd a manga sahaba. Taman sa tilangan iran a tlo kataw bo i sahaba da nin tilai. Liyo san oto ba langon a manga sahaba na bmolkaan iran. Adn manga doa iran oman siran pzambayang. Taman sa binodoa iran pn so Abu Bakar, so Umar na barahala o manga Quraysh. Na aya kadalo ni Abi Zar'ah, saboti no tig iyan ka so Rasul sallallahu alaihi wasallam na sii sa rkami ahli sunnah na bantang, bnal, di kami pndowadowa ron. Qur'an anan tig iyan na bantang, di kami pndowadowa ron sii sa ahli sunnah wal jamaah. Wa innama adda ilaina hadhar rasul aw hadhal Qur'an was sunnah ashab Rasulillah. Saboti no tig iyan ka nakasampay sa rkami i Qur'an. Nakasampay sa rktano i Qur'an, sagona dn man a timpo. Nakasampay sa rktano i korek a Qur'an, no korek a bitiyara o Rasulullah, Ndaw sabap? Sabap kano manga sahaba. Di kena sabap kano manga ulama tano sagona. Sabap kano manga sahaba. Na amay ka kinapir ngka so manga sahaba, ndaw ngka kinowa i kapagagamaan ngka? Ndaw ngka kinindot i agamaan ngka amay ka kinapir ngka so manga sahaba? Na toman anggo basa o Rasulullah, pinakamapiya tig iyan a ummat ko so manga sahaba. Tanda ito sindil a bitiyara. Katamo pn ka na da ron i pinakamapiya a ummat, timpo na so manga sahaba. Sindil a bitiyara i ska na oway dn ka pgpit ka sa hadis o Rasulullah, pgpit ka sa Qur'an, na sisita di ka blangkada siran ka siran i pinakamapiya. Ha? Anto ba i pd a kalabihan o manga sahaba? Pd a kalabihan o manga sahaba. Kalabihan o manga sahaba. Na so manga sahaba na da gid pitna a nanggolakan iran, da gid goligaw. Da gid goligaw. Kano timpo o manga sahaba, da gid goligaw. Na dait a malinganan tano so manga sahaba, kagiya na mapiya i rkaniyan a akida. Mapiya i rkaniran a timpo. Iniya ba i kinambitiyaran o manga ulama tano sa mbalinganan tano so Qur'an go hadis o Rasulullah, ogaid lo tano mbalinganan sa kinasabot o manga nangaona a manga taw, so manga sahaba. Na amay ka ska ka kinapir ngka so manga sahaba, na aya niyan maana na di ngka 100% na matag ka pmbalingan sa Qur'an go hadis o Rasulullah pakasibay. Ini sabap in, kagiya na da ka ndod kano kinasabot o manga sahaba. Ilay niyo piya. Gona ba gijay so manga nalabit i sabi, siya kani Ibn Taymiyyah rahimahullah. Si Ibn Taymiyyah na pitharo niyan, aya napasampay ron sa rktano na si isa kano manga ulama, si Imam Ash-Sha'bi. Tig iyan, "Faqila lil Yahud, man khairu ahli millatikum?" Ay skano, tig iyan, manga Yahudi, pagidsan ami, tig iyan, skano. Gona ba gijay so manga Yahudi, tig iyan, tindg ba, tig iyan, i pinakamapiya i kapagagamaan iyan sa rkano manga Yahudi. Na aya pitharo o manga Yahudi na ashabu Musa alayhis salam. Ndaw i tagpdan o Musa na anto ba i pinakamapiya i kapagagamaan iyan sa rkami. Ka ba? Aya niyan maana apiya Yahudi dn na tinalima niyan aya pinakamapiya i kapagagamaan iyan na so manga tagpdan so Musa. Gona ba gijay so manga Kristiyan. Wa qila lin Nasara, man khairu ahli millatikum? Tig iyan, i pinakamapiya i kapagagamaan iyan sa rkano manga Kristiyan. Aya pitharo o manga Kristiyan na tig iyan, ashabu Isa alayhis salam. Aya tig iyan pinakamapiya i kapagagamaan iyan sa rkami na anten i tagpdan so Isa alayhis salam. Aya niyan maana na ginogot siran sa siran pinakamapiya. Wa qila lir Rafidah. Rafidah na Shia. Gona ba gijay so manga Shia, man sharru ahli millatikum? Tindg, tig iyan, i pinakamawag i kapagagamaan iyan kano agama niyo. Aya niyan pitharo na ashabu Muhammad, so manga sahabat o Rasulullah. Allahu Akbar. Katikatikan ka pitharo so manga Yahudi, aya niyan pitharo pinakapiya i kapagagamaan iyan na so manga tagpdan so Musa. So Kristiyan, aya niyan pitharo pinakapiya i kapagagamaan iyan so tagpdan so Isa. Ska Shia, aya niyan kapitharo na pinakamawag i kapagagamaan iyan kano agama ami, manga sahabat o Rasulullah. Ndaw dn ka dn pagkowan i rka agama amay ka ininongkir ngka so manga sahaba. Niyaw ba pmbalinganan ko pitharo, asal ka pakadidalm sa akal tano. Ndaw dn ka pagkowan i rka a agama amay ka kinapir ngka so manga sahabat o Rasulullah. Sahabat o Rasulullah. Ndaw dn ka pagkowan. Si Ibni Abbas a da dn lawan i kinakabagr a kamaanaan iyan sa Qur'an. Ka apiya so nangaona a manga sahaba na pakambilib kani Abdullah bin Abbas sa sobra i kangoda niyan. Sa aya manga matakabal a kinambilib iyan na kinatoron na, "Idha jaa nasrullahi wal fath, wa ra'aytan nas," ila akhir ayah. Pari, gona ba gijay so manga sahaba na adn maana-maana iran. Gona ba gijay si Ibni Abbas na namba, tig iyan, na sura na pakatotoro sa magandn matay so Rasulullah. Inta da malabit i matay so Rasulullah. Murad i kinagato ni Ibni Abbas. Na iyompiran ka ko mbair ka a ingd ngka sagona na pno na pitna. Na ilmo sagona, mbamba nga pitna pakatsorapak. Di kna manga timpo noro manga sahaba so Rasulullah i bgndodaan iran. So Rasulullah i pamikikinegn. Timpo tano sagona na mbalambalangan a manga knowledge a bnidalm kano otek tano. Timpo tano sagona na di kna mana timpo o manga sahaba a da pitna. Madakl gii pitna sagona. Nginto, makanggarantor ka sa rka a kataw sa indirikn ki ayatan do hadis o Rasulullah, odi mbalingan ka kano kinasabot o manga sahaba. Masikisikan olo ta makanggaratol. Sa kambalingan tano kano kinasabot o manga sahaba. Kagiya na kaminto. Na niya ba i sabapan in, ndokn ka pmbidabida i manga akida niya o minsa pdalo sa qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah, ogaid na simansimanan ngka na mabilang bo, ndo matombo, ndo satiman bo i pmbalingan kano manga sahaba ka ahli sunnah wal jamaah bo. Ahli sunnah wal jamaah bo i bago nilan ptafsiran so ayatan na bagilayn imanto so kinatafsir o manga sahaba. Ashia, di. Kna niyan pmbalinganan so manga sahaba. Kagiya na kaminto. Iniya ba, aya monto sa bitiyara tano, aya nin sabapan na mimbida, osto na pmbalingan tano sa Qur'an. Ogaid a aya nin bibidayan na di kna langon pmbalingan kano katafsir o manga sahaba. Ka aya pn maoli na kinapir iyan so manga sahaba. Pag-analyze kano. Ka so Rasulullah, mbalomanan ko, ongangan o mdik sa pamosongan ngka i di makandowadowa ka kano Rasulullah. Tawbat ka, mbalingan ka. Ka na kaliyo ka sa Islam. Na amay ka aya ngka daron, i tig a so Rasulullah, di kna bnar i pdaron i. Ha? Aya tig i pinakamapiya generation na timpo ko no so manga sahaba ko, na amay ka midyo pn a pphidolo a di ka maginogot. Kaya domirik ka sa Qur'an, qala Allahu Ta'ala, aya kikilasan i maya. Aya di maana na da ka paginogot kano papatan o Rasulullah. Kagiya na kaminto. Na madakl i dalil. Opama ka aya no bagilayn i dalil. Mangi dalil o kandok ngka mbalinganin o manga sahaba. Madakl i dalil in. Aya i dalil in. Tig o Allah, "Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min Allah." Ya shahid, ya point. Fa ulaika humus sadiqun. Pidzaksian o Kadnan siran. Manga sahaba ko, tig o Rasulullah, na pidzaksian o Allahu Ta'ala sa siran ba anan na manga bnar i bitiyaran iyan. Fa ulaika humus sadiqun. Aw na skar i di pakazaksi, apiya so Kadnan ka pidzaksian i manga mapiya so manga sahaba. Ikadowa dalil a makabagl tano sa aya tano mbalinganan na anda i kinasabot o manga sahaba, osto na Qur'an i pmbalinganan tano. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahtash shajarah. So manga taw anto, manga sahaba anto midsapa sa kano kaborop iyan sa Makkah. Aya kadalo ni Jabir bin Abdullah na aya kadakl o manga sahaba siya ba na 1,400. Lowar ba si Abu Bakar, lowar ba si Umar, lowar ba si Usman. Sa aya sabap pn a kinamobayaan iyan na gona ba gangay si Usman lo sa Makkah, na gagipaan iyan ka di pakagbo si Usman, na sagona tig iyan sa sapay tano. Sa pingin i manggola na da magatras. Lo ba na sabap. Lo si Usman, lo si Abu Bakar, lo si Umar, ana ba i kinapir a manga Shia anan. Na pidzaksian o Allah, laqad radiyallah. Sabnsabnar i tig iyan na naliliyang gito manga taw. Andaw ngka roo pphanggamoon i rka anan a tindg a kinapir ngka si Abu Bakar. Ino nta pidzaksian o Kadnan ngka. Ngin pn i dalil. Iyan ka man i bagi, gowani i dalil, ino pakamakasorga, oway. Ilay i dalil sa kapamakasorga, tig iyan, "Was-sabiqunal awwaluna minal muhajirina wal ansar, alladhina ittaba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu, wa a'adda lahum jannat." Ka ba? Pimbaglan o Kadnan. Langon anto ba na inipagadil ko kano manga sahabat, tig iyan, so sorga. Aya kadalo ni Ibni Hazm, niya ba ayatan, na ayatan a para kano manga sahaba, a pakatotoro sa langon o manga sahaba lo sa sorga. Langon o manga sahaba. Di kna tro kataw bo anto pinamili ngka sahaba. Langon o manga sahaba na lo sa sorga. Ngin i dalil iyan pn? Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. So nangonat, tig o Allahu Ta'ala, sa kadao o Allahu Ta'ala. So nangonat, tig iyan, sa rktano a manga mapiya i galbk iyan. Oto ba so manga sahaba. Magiyan i Muhajir ndo Ansar. Na langon iyan ba oto ba na katangka sa naraka. Katangka sa naraka. Aya ba na pamakasorga. Kagiya na kaminto. Aniya ba, sabap pmbidabida tano, ka di tano pmbalinganan so manga sahaba. O research kano, na pagampaganayan, komlik kano sa ayatan, na apa so bnar, inginto, adn sahaba lo mimbitiyara. Katabiya bo pdaron, pdaro, kala, ustadz ani midaro, ino ta ka bo, da manga sahaba lo. Ka o mbalinganan i ayatan, "Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Fa ulaika humul fasiqun. Fa ulaika humuz zalimun." Amay ka mababaw i kagowinta, katafsir ta na langon a tomamsir sa ramba na aya niyan daron. Langon a di nggomolalan kano Qur'an na kapir. Mito mikasabot tano ron. Ogaid na mbalinganan i kinatafsir o sahaba si Ibni Abbas ka makasalakaw sa kapsabot ngka. Antaa i kidalil sa namba, manga Khawarij. Ogaid balingan ka, ikinatafsir o Ibn Abbas, ikinatafsir a manga taw aniyan sagona. Na amay ka di ngka mbalingan, ka aya ngka bo ilay na di ka dalo na sagona, labi sa manga social media niyan, na tig iyan bnar ka Qur'an. Bnar mambo ka fasik, kafir, kafir, kini kafir lo. Antaa i di pakasabot sa kafir, antaa i di pakasabot sa zalim. Kasabotan ko. Ogaid na so kadalm o ayatan na o ka mbalingan kani Ibn Abbas. Sahaba. Atomo iyan a daon o manga ulama. So da mabaloy a tindg kano timpo o sahaba, na di bon mabaloy a tindg sa sagona a timpo. Aya mapantag ko ro, so dala nggalbkan o manga sahaba kano timpo iran, na di bon tig iyan mapakay nggalbkn tano sagona. Tig iyan mapantag a kasabot tano ron. Na aya pn kadalon o Rasul sallallahu alaihi wasallam, mabagal ba na kinasapan. Tig iyan, Allah, Allah fi ashabi. Idzapa ko, tig iyan, dzapa. Kalimolimo kano bo, tig iyan, makapantag kano manga sahaba ko. Na di ino, tig iyan, pgowaa so manga sahaba ko, aya ino bo blabitn, banilatiran, pamlawakan, ipdzinta. Kalimolimo kano, tig o Rasulullah. Ka fabihubbihim, faman ahabbahum fabihubbi uhibbahum. Antaa i, tig iyan, i mailini kano manga sahaba na sabap kano kasla, tig iyan, tig o Rasulullah. Nolilini ko kano manga sahaba ko na ikalinian ko, tig iyan, into ba taw sabap kano kapkalini kano manga sahaba ko. Antaa i, tig iyan, wa man abghadahum fabibughdi abghidahum. Antaa i manem, tig iyan, i idzinta nin, panilatiran nin so manga sahaba. Na so da ko kalini sa kapanilatira kano manga sahaba ko, mito ba, tig iyan, i di ko kalini kano taw anto panilatira nin so manga sahaba ko. Faman adahum faqad adani, tig o Rasulullah. Antaa i pakasakitan nin sa magidsan i kadaro, ptandagn ka sa bitiyara da kabnar in. Na timbang, tig iyan, a sakn i tinandag, tig iyan, sa bitiyara da kabnar in. Pinasakitan ako nin, tig o Rasulullah. Wa man adani, na antaa i, tig o Rasulullah, i pakasakitan ako nin na timbang a aya nin pinasakitan so Allahu Ta'ala. Na antaa i, tig iyan, i aya ron level a kasla na dosa nin ka so karna nin pasakitan ka. Na di sa di na maoma bo timpo a tiyoba ngka o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iniya ba, ingatan tano so manga sahaba tano. Masisita na makadidalm sa posongan tano i masla i lilini tano kano manga sahaba. Apiya ngin i kapmbidabida tano kano ayatan na di tano ilamig so kapkasabot tano, mbalinganan tano so kinasabot o manga sahaba. Mbalomanan ko Shia, di niran pdalimani kadalon o manga sahaba, aya pakidsa, ndo niyan pagkowan i kabagagamaan iran. Ndo niyan pagkowan. Lagid a kaminto nan toba. Niya ba i kinapaliyotan o nan sa akida niyan. Sagona, na aya asal a manga grupo ba niya. Siya tano sa mesa grupo. Na niya asal ba niya ba na pagampaganay na Khawarij. Nabi Khawarij. Aya pitharo a Khawarij na silan ba nan so namaliyo kano timpo a aya pagkamal na so Ali. Ona pa pagkoladan i Ibn Hazm na langon, tig iyan, a di monot kaniran sa gomanatro ba sampay dn sagona, na aya niyan pdalon anto ba manga taw, ha, na kafir. Tig iyan siya ba, zada Ibn Hazm bi anna ismal khariji yulhaq kulla man ashbaha al-kharijina ala al-imam. Langon pn a lmiyo kano gonotan a di kna matakapal, aya niyan pakasogo na marat, no adn sa rat a kabaliyon, langon anto ba ka lmiyo sa gonotan, aya katawag sa kaniran na Khawarij. Ikadowa na grupo a samba midsmpad na Shia. Aya btad a Shia, na aya niyan paninindagan na siran kon ba nan so kadabangin o Ali, pdabangan iyan kon so Ali. Ha? Taman sa siran na ba ginonggot siran sa aya kon oriyan o Nabi a mabaliyo a gonotan a da ron sa rakon, aya tabiya so Ali. Sarta na aya pdaron na kadatoan iyan, kakamalan iyan, kabaliyo a gonotan, na siya bo kataratanto kano pamilya o Ali. So Ali bo. Aya maana so Abu Bakar, so Umar, da sa kaniyan, kaniyan pdaliman. Ikatlo a firqa a siya bo mimbowad-bowad na Al-Qadariyah. Aya pitharo a Qadariyah, dowa timan. Jabariyah, ando Qadariyah. Aya maana Qadariyah, na tig iyan, so Allahu Ta'ala na da lakit lambiyan i sa rkami manga manosiya, skami ba nga dn sa kiyogkiyog a ginawa nami. Maana so Allahu Ta'ala, rkami niyan, langon o pnggalbkn ami, skami pkiyogkiyog on. Da kano Kadnan on. Kami Qadariyah. Aya maana Jabariyah, Jabariyah maana na tig iyan, skami tig iyan na da dn kami a kiyog ka kano Allahu Ta'ala. Aya di maana tig iyan na, opama ka ijaan ka, minginan ka na kadzina ka. Kadar o Allahu Ta'ala, pinadzina ko ni. Mijalig kano Kadnan. Mingi ka na nagaw ka, kadar o Allahu Ta'ala, pinanagaw ko ni. Da tig iyan akil, tawi ka niyan. Inta marakel gidi dalil, di kira pakasogat inta manga akida. Ya ikapat a akida, anto katin, ropokan a Murji'ah. Ya man o Murji'ah, na salakaw tig iyan i kapenggalebek, na salakaw tig iyan i kabaritiaya. Apiya ngin i kapedzinaan ka, asa gagatal i iman ka so Kadnan mo ni Kadnan, na di pegalat i iman ka. Na i Murji'ah. Salakaw i galebek, na salakaw i tindeg. Di tig iyan kaomanan so iman, na di mo tig iyan kakolangan. Di kaomanan sabap sa pedsimba ka, di mo kakolangan sabap sa kapedsopak ngka. Salakaw tig iyan sa kabitiaya i iman, salakaw. Langon a namba na di pamakasogat. Insha Allah ta'ala, pakolan tano bo, kagiya na oras iyan. Ya importante, namba i olo niyan, pat i olo niyan. Na samba midsepak-sepak ren i langon a grupo anan. Ilay niyo, Khawarij sa niyan bitoon iyan, ha? Ogaid sa mamagitsambon. Ya ko bo kina, inisorat ko ni na tarman ko sa kitab anto. Niyan masiran, ogaid ped san a mamagitsambon. Khawarij, Muhakkima, Al-Azarika, An-Najdat, na ano ba siyan karakel iran sa gomanatn sa ginambowat iran. Siya man sa Shia, na ano mi karakel iran. Siya gi migkadakel i grupo niyan sa Imamiyah, na sa ikatlo. Ana niyan bi grupo niyan sa baba niyan. Biloanan. Ha? Na ambi kadakel iyan sa gona. Aren pan san da makagemaw. No aren pan san mamagitsambon. Qadariyah, na niyan bo mi Qadariyah. Al-Wasiliyah, na mas manga Mu'tazilah. Na aren pan i kadakel iyan bon. Ha? Kena ba gimo ni bitiyara tano san. Al-Murji'ah na niyan ba, telo timan. Aya nin kadakelan na niyan ba, lima timan a niyan i grupo niyan. Kagiya na kamaito. Aya tano na kowa. Hadis o Rasulullah anto na benal a maoma i kinambidabida o ummat in. Sa niyan mi benal iyan. Kiyailay tano ron sa gona niyan. Kagiya na kamaito, na asal ka na olowan tano i akida niyan. Aya mbalinganan ko bitiyara ko oto sa lekano. Aya monta sa bitiyara ko oto na pakapantag kano kapedsabot sa Qur'an, sa siya tano pedsaboten kano kinasabot o manga salafus salih, onto ba so manga sahaba. Ka amay ka langon a bagendod sa Qur'an, bagendod sa hadis, ka mbalinganan iran so kinasabot o manga sahaba, 100% di tano makambidabida. 100% di tano makambidabida. Ha? Katemo, aden isa a gay, na inakidsa so manga taw. Tig iyan, tig iyan i pinakamapiya so Umar bin Abdul Aziz, a da mapiya gini kinakaamal in, antaa ka si Muawiyah, a kinambono a bigalebek in. Na si Muawiyah na sahaba, si Muawiyah sahaba. Si Umar bin Abdul Aziz a tabi'in, di kena sahaba. Na tig iyan i pinakamapiya. Si Umar, a mapiya kinakaamal in, antaa ka si Muawiyah, goligaw i timpo nin. Aya bo pidtalo o isa kano manga ulama o salaf, tig iyan, aya bo tig iyan pinakamapiya na so manga sahaba. Aya nin kadtalo, tig iyan, ashab Rasulillah sallallahu alaihi wasallam la yuqasu bihim ahad. So manga sahaba, tig iyan, o Rasulullah na di kagaga, tig iyan, pedtembo i kanilan a kabagal a paritiyaya. Apiya nin karin bidabida siyan sa kinakaamal. Anto ba i monto sa anto bitiyara ko sa lekano, mbalinganan tano so manga sahaba. Sagona, na kagiya na kasikitano niyan na aya tatap na ganggolatan i kapegkalimban. Sagaran tano nito, ka sagona tano panatawan i panon i kambalingan tano kano Qur'an. Oman i isa na tig iyan kena lipat bo sini akida ko niyan, kaya ko bo sini paginogotanan, da bo sa sahaba ni. Okay, nanggola i kinalimban. Kalimban tano tanan. Kagiya na kadtaon o Rasulullah, langon tig iyan a topo ni Adam a malimban. Na so kapegkalimban oto tig iyan na aya pinakamapiya tig iyan na zagombaya. Na kapedzagombaya ba niyan, na nasisita, na langon a taw a galimban, na makatago nin sa ginawa i ndaw taman i tetap a kabagal o kaniyan oto akida, na amay ka kambalinganan iyan so kinatafsir o manga sahaba, na kamasakaan sekanin, na banganin den sa leka, bekal ka den i akida ngka den ka di pakasogat, sambi ka den sa akida pakasogat, to pangkapalot ka den sa mapiya. Ha? Okay. Siya sa kapegkalimban, apiya niyan bo i mapasad tano. Siya sa kapegkalimban, opama ka so ped ngka na limban. Opama ka miyabay, di ka lamisanan iyan. Ini na pagataken ini. Si Ahmad, pagataken ini. Niyan man i pagataken si Ahmad, aya nin kinatafsir sa ayatan a maya. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Tig a ahli sunnah, sekami di nami pegkapiren. Kaya nami nasabotan na si kami ni Abbas a maya. Aden mon mapakay a kapiren sa naomba ayatan. Na aden mon di mapakay a kapiren sa naomba ayatan. Sa depende kano kinatafsir i Ibn Abbas. Amay ka di kano den magayon, na aden penggolanta a asal ka di galendo i di no kapagayon na niya ba lima timan, niya ba dowa timan ba niyan. Paganay iyan, Marhalatul qabliyah lil khata. Ngin ba i nggolaan ngka bago no manggola i di kano makapagayon? Ngin i nggolaan o dowa? Ngin i nggolaan ngka asal ka di gando i di oto kapagayon? Pagampaganay a nggolaan ngka san na niya ba. Isa na at-taharri wat-tabayyun wat-tathabbutu minal khabar. Opama ka skano manga kangodaan, anto ka skano manga sold ami a manga babay. Skano na pakapamagidogay kano sa bitiyara. Hadis ayatan. Tindg o oman i isa. Mori na kin'g ngka sa pagltan a nakasampay slka o taw matgl mapandal kita. Tig iyan si kowana na iyan ptharoon slka na maya. Ha, na aya dn a nggolaan ngka ska a kinasampayan a bitiyara, lobay sa taw anto, na pagampaganayan at-taharri. Angay ka kano nabonan o bitiyara oto. Opama ka si Ahmad i nabonan o bitiyara, na kaoma slka bitiyara niyan, tig iyan Ahmad, tig ka Ahmad, sa ini Ahmad, nakasampay sa kiyabitiyara maya, ngin i niya ba? At-taharri, kapamagamaday. Aya maana na pamanontoln a isa, papayaga a isa, aya niyan maana na sikapn a oman i isa i ngin ba i kabnar oto ba totholan. Ka amay ka agad-agad ka nagaksiyon ka, na amay ka sapapan a di no kapagayon. Aya maana at-taharri wat-tabayyun wat-tathabbut minal khabar. Ngin i ayatan? Aya kadtaroon o Allahu Ta'ala, "Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu." Amay ka tig o Allahu Ta'ala ka makaoma slkano ba anan i aya niyan papangay na kna bo giyanan mabagr i simba niyan kano Kadnan. Aya maoli na mdmdo sa bitiyara, ganat o kano sold ngka. Na fatabayyanu, pamagamaday kano, tig o Allahu Ta'ala. Di kna agad-agad na opama sii sa Facebook, na pitsintaan ngka dn skaniyan sa public. Aya manga okit opama ka dn bitiyara, lo adn message, na lo ka sa message, miyapakat, maso nakasampay sa kibitiyara, ptiratiraan akn ka, lo ka sa message anto. Pagamadn ko, ngin kabnar i niya ba? Di kna pa-public kano dn. Maisa san ptira, pamagidogan sa public anan sa bitiyara. Maisa pndalil sa Qur'an. Ha? Niya ba at-taharri wat-tabayyun wat-tathabbut minal khabar. Aya ikadowa, pd sa, aya niyan maana na kapapayaga, kapagamaday, na tig iyan, talabu sanadil kalam. Pamanontol ka i pano i kinadspakspaka bitiyara. Opama ka aya nadspakspaka o bitiyara i lima kataw a taw, na tig ka pakat, ndaw ngka na kin'g i namba? May ndaw na kin'g mo minto ba? Ndaw na kita man sa maton ngka dn i kinadspakspaka, kinatpakatpak ka totholan anto. Kagiya na tig iyan, tig i Ibn al-Mubarak, aya kadtaroon i Ibn Mubarak, tig iyan, "Al-isnadu minad din, wa lawla al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a." Saboti no tig iyan, ka kapdtontay, kabangagi sa manga napangotngotan a bitiyara, so bananggit sa bitiyara, oto ba so manga taw. So kapangagi tig iyan kano, nananggit kano bitiyara, na pd in tig iyan, pd in oto tig iyan kano agama Islam. Oman a bo tig iyan, ka dili pangagiyan i nananggit sa bitiyara ba anan, na oman i isa tig iyan a komowa ron sa kiyog sa ndaw i tharoon iyan. Ndaw i tharoon iyan. Ogaid tig iyan, na sabap sa pd kano agama i katontay sa natpakatpakan a bitiyara anan, na lo ba tig iyan katawan i niya ba san a taw na aya niyan bo kataglan na nggoligaw. Niya taw ba san na aya niyan bo kataglan na mapandal kita. Niya taw a nasampayan a niya a bitiyara, na aya niyan bo kataglan na da kapakatin ka, oman iyan kapakatin na bago ka gid. Katawan ngka lo ba i kabnar a bitiyara oto sabap sa kinapanontol ngka sa kinadspakspaka bitiyara oto. Ka adn oto na mapiya so first time. Ogaid na lo sa kadowa oto, na di pd sambayang. Lo sa ikatlo oto, natpakan a bitiyara, na matagl mapandal kita. Lo sa ikapat oto, na matagl magokag. Katawan ka tig iyan a bitiyara da a kabnar. Ka aya nananggit on i manga taw a di kna mapiya. Anto mo hadis o Rasulullah, na amay ka adn maton iran lo a malobay kalngagin, malobay kalngagin, na pagnggiyan iyan sa mababa a, ipmbabaan iyan so bagl o hadis anto. Anto hasan bo. Amay ka adn lo ba taw a moka na, kna adn mapiya ka, adn oto na di kasaligan. Ha? Na adn oto na tig iyan a hadis a malobay ron. Kagiya na sabap kano nananggit kano bitiyara oto, na lo ba katawan i kabagl o bitiyara oto. Aya ikadowa, na ma'rifatu halin naqil. Nasisita na magagan ngka mangagi i ngin i papalangain a nananggit anan sa bitiyara salka. Opama ka saki, inisampay ko salka, miya si kowana na pmbonoon ka nin. Si kowana aya niyan pd on salka kapir ka. Nasisita ska na da ka mona agad pndesisyon. Kapakay i pangingizan ka ingini situation, ngini papalangin ko. Ano so siyan ka makaiza kano pd in. Na ingini tabiat iyo kowan a ba ni. Kaman so nakasampay na bitiya sa aki. Ano to man a gagagan ka bangagi. Ini a taw ba san iyan i tabiat na ngini ka bnal bitiya to, ngini ka bagalin. Sabap san to ba taw. Yani maana, ma'rifat hal an-naqil. Aya ikatlo, na ard hadha al-amr ala al-usul. Opama ka aya di bagayonan na aqida, anto ka Qur'an, o hadith o Rasulullah, mbalinganan tano so kitab, o so sunnah, hadith o Rasulullah. Ogaid na mito ba sa kinasabot o manga sahaba. Di kinasabot a entayn a manga ulama. Kapakay bo na so manga ulama tano sagona, ogaid mambo na asal mambo ka aya niyan mbalinganan so manga sahaba. Labi-labi na so manga ulama tano sagona, sa Ahli Sunnah wal Jamaah. Manga ulama tano sii sa ompongan, na kapakay a pmbalinganan tano siran, sii kano kinasabot iyan kano anto ba manga problema. Aya ikapat. Aya ikapat a nggolan tano. Na, tig iyan siya ba, ar-rawiyah wa adam at-tasarru' fil hukm. Aya maana ar-rawiyah na nggi ka sa chance a pilagay a makapamikir ka. Di kino maana history sa lka, biltiyala, mesi kowan oto, aya ini pd daw na kapir ka kon. Si ustadz anto i. Kapir ka kon. Na isi ta nggi ka sa pilagay ba ngindg ka, kapamikir ka mona. Di kina daw ni kinakin'g ngka on na paldo ka sa message. Na paldo ka ba makamilitary ka, maya angayin ko ba si kowan oto. Ha? Na isi ta na sa meki ginawan ka sa kapamikir. Kna daw ni kinakin'g ngka on na mindesisyon ka rn. Da ka makatakaw, tig iyan da ako minamadalo. Na di critical. Ba aya kadalo no isa kano manga ulama, na tig iyan, qala Imam Az-Zahabi, tig iyan, so kadalo tig iyan o matagl i kapag-analyze in, apiya anin ka rin i bantog sa kapiya na kapagitong, anto ka so kadalo no manga pakatn ka a pdsaligan ka i lkanin a kadalo, na samay ka bon tig iyan i ginawa ngka tig iyan sa makapagitong kano kadalo iran. Di ka na kagina pakatn ka na tig ka, aha, okay, okay rin iyan. Na isi ta adn rka a sarili a kapagitong sa iyo sa kano oto ba manga taw. Ha? Aya rin siya ikapat, ikalima, a niya ba i kolimposan a niya ba. A di tanggolan a taw asal ka di mombal so ka di kapamagayon. Na pitharo iyan a ma'rifat hal al-fa'ili wa dhurufihi. Na sii ta na pangagi ka mambo ngin i situation o napaliyo anto sa bitiyara. So naganatan o bitiyara anto. Di kna so napasampay sa rka. So naganatan o bitiyara. Opama ka aya midaw sa lka i si Ashraf, na bidaw ni kapir ka, na oto i bangagian ka, ngin i olaola ni Ashraf oto. Aya ini sabap, kagina tabiya bo adn anto na gadalo o taw into, minto ba. Kagina adn anto na adn pakakontrol sa lkanin a manga taw. Aya katatapan ba ini a ba na siya giganggola sa posisyon. Siya sa kapaposisyon. Adn anto siya sa galbkan. Adn anto na ba manodolan da mambo ini, maidalo ka pn kani presidente, niya di mapiya i kanggalbk in. Pdalon ka lo. Ko di ngka, samana tig iyan na, dalon ka binamba, na iptag ko sa kasi. Ka saki kami somoklisi. Minto ba, adn anto gadalon in ba ito. Kagina adn pagkontrol sa lkanin. Na sii ta na bangagi ka mambo, nginto ka na dalon ka into, nginto ka na dalon in into. Kagina tabiya bo adn anto na, adn on gagay sa pakapagasa lkanin. Aya ba ini a ba todolan, na si Hatib bin Abi Balta'a. Si Hatib bin Abi Balta'a, na niya ba na mimbakwit skaniyan, tagapda niyan so manga sahaba, gomanat sa Makkah, malagoy sa Madinah. Na so kinambakwit in ba nan, so kinambakwit in ba nan, na adn manga pamilya niyan a natagak ino sa Makkah. Anto ba manga pamilya na nasakm o manga kontra o manga sahaba, kontra o Rasulullah. A gapgs siran, gaomis siran. Na aya bo taman a kapagalidas onto ba a manga pamilya ni Hatib bin Abi Balta'a, na amay ka mamapit sa bitiyara, mission, ipapit i Abi Balta'a so mission o Rasulullah ganat sa Madinah, makaoma sa Makkah. Na toro may pnggolaan i Abi Balta'a. Pamapit skaniyan sa mission o Rasulullah. Pakikin'g skaniyan kano manga meeting-meeting o Rasulullah. Mawri, ipdsorat iyan so mission o Rasulullah, ipapit iyan sa Makkah. Na anto ba kna mapiya, ka monapik into a galbkan. Makapatay ito kano taw, amay ka minto ba. Kataman si Umar bin Al-Khattab, gona niyan makin'g si Abi Balta'a, mito i pnggolaan, tig iyan, Rasulullah, sogoti ako rka, ka potokn ko tig iyan i olo na tig iyan a monapik. Anto ba si Abi Balta'a? Sahaba. Mawri na gona makaoma kano Rasulullah i namba history i si Abi Balta'a na langon o mission iyan na ipamapit iyan sa Makkah. Na tig o Rasulullah, pasiyano tig iyan si Abi Balta'a. Pasiyano. Gona makaoma si Abi Balta'a sa lkanin. Na tig iyan, Abi Balta'a, tig o Rasulullah, ngin tig iyan i kabnar a nakin'g ko a niya tig iyan pantag slka. Anto i ba i ptharoon anto a bangagiyan ngka, ngin mambo i situation o taw anto. Ndokn ka nanggolan ini anto. Tig o Rasulullah, nginto ka pinggbk ngka tig iyan i mintoba. Tig i Rasulullah kan Abi Balta'a. Aya pitharo o Abi Balta'a, "Ya Rasulullah, la tu'ajjil alayya." Hay tig iyan a Rasulullah, bangnin ko tig iyan slka, di akn ka tig iyan ptagadi. Di akn ka tig iyan ptagadi. Padalo akn ka pn tig iyan. Na tig o Rasulullah, dalo ka. A pinamanotol i Abi Balta'a, tig iyan sakit tig iyan na pd ako tig iyan kano manga bakwit. A mimbakwit tig iyan, sabap tig iyan kano paritiyaya kano Allahu Ta'ala, slka Rasulullah. Ogaid tig iyan na, aya tig iyan na kasalalay a di kaomis so pamilya ko, manga loks ko, di kapasangan o sa Makkah, na aya bo tig iyan solusyon na amay ka tig iyan kapakapamapit ko tig iyan so misyon ka, oto ba i kapagkasip tig iyan o manga pamilya ko. Na midalo pn si Umar, tig iyan, "Rasulullah," tig iyan, "dalo ka sa, kapotokan ko tig iyan sa olo." Kaya na dalo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Innahu qad shahida Badra, wa ma yudrika la'alla Allaha an yakuna qad ittala'a ala ahli Badr." Saboti ka tig iyan o Umar, ka si Balta'a na nakaamong bo a roo sa Ghazwatul Badr. Na so Allahu Ta'ala na pidsaksian iyan, iribri dn tig iyan so manga taw a nakambono a tig iyan sa Ahlul Badr. Sabap bo into ba sa kinatontay, kinapagamaday. Na sabap bo ba na da manggola i napatay niyan si Balta'a sabap sa kinapagamaday. Ando kina, aya maana da kanggagani menggay sa hokoman, di kena maana oto ki Umar oto, automatic a pdesisyon. Tanda iyo oto, sabnar a di ta ilingan na so Rasul sallallahu alaihi wasallam, innahu qudwatun hasanah. Oriyan oto, na amay ka makambidabida na niya ba i papalangayan a pnggolaan tano, pagampaganayan, opama ka di no bagayonan, al-ikhlas wal mutaba'ah, aya ngka kapagapas kano pd ngka sa makapagayon ka na panonowat ngka kano Kadnan. Di kena adn anto na di ko bagayon, na adn anto a balabitn ka skani, samanan ka skani pakalosak. Di kena. Ibagayon ka skani, sa aya ngka kahanda panonowat ngka kano Kadnan. Samana so kadtaw o Rasulullah kani Ali bin Abi Talib, "La an yahdiyakallahu rajulan wahidan khairul laka min humurin ni'am." Adn anto na so pakatiboran kano di pakasogat a paninindagan, na sabap sa inipagayon ngka skani, inangayan ngka skani, inimbitiyarai ngka skani, inipagawiday ngka skani, sa aya ngka kahanda ndo skani pakasogat, na adn anto na mito ba i kabanggain o Allahu Ta'ala sa reward, a mapagagl a reward, katmo kano onta oto pinakamalgan roo kano timpo o Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na amay ka isa a kahanda tano. Ikadowa, na an tatamanna lil mukhalifi al-awdatu ila tariqis sahih. Aya ngka oto kapagadaya srkanin, makayan o di bagayonan na gagaisa. Na aya ngka oto kambitiyarai sa, miyapakat ba si magilaya ta sa masgit, mbitiyarai ta pn. Aya ngka oto kahanda. An tatamanna, na panginagkin ngka sa makasogat so pd ngka. Ndo makatido so pd ngka. Tmo iyan a talo ni Imam Shafi'i, "Ma nadartu ahadan minan nas illa tamannaytu an yaj'alallaha al-haqqa ala lisanihi." Da tig iyan na kandiskas ko, na kabalaway ko a manga taw, tig i Imam Shafi'i, siya kano manga taw, aya tabiya tig iyan na minongag kano atay ko, aya mona-mona pgkahandaan ko, na bangnin ko kano Kadnan i lo makambowat so bantang kano ngalin o taw ba anto a ipndiskasi. Aya maana iyan ka kahanda, ndo makasogat so taw oto. Di ka iyan ko kapndiskasi asal ka makapambowat ngka i katilaan iyan anto. Iyan ka kapndiskas, na opama ka ini sa asal kano di pakasogat, na ndo kano makasogat. Aya ikatlo na an tasma' al-hujja war ra'i. Pamakikin'g ka mambo rkanin a manga tindg. Di kena pakasogat ka rn na tig iyan, ndo i kapdaw na pzalpakn ka rn. Di. Pakikin'g ka mona mambo rkanin a dalil. Pakikin'g ka mona mambo rkanin a kadalo. Ilay na ba so Rasulullah, sipat o Rasulullah na katawan iyan bon si Utbah bin Rabi'ah. Si Utbah bin Rabi'ah na katawan bon o Rasulullah, into ba a taw na di pakasogat i akida nin. Na pd skaniyan kano manga mapolo o Quraysh. Na pd skaniyan kano balasakoto. Na pdalo, pdalo, pdalo nin si Utbah bin Rabi'ah. Aya moli, aya pidtaw o Rasulullah, tig iyan, "Afaragta ya Abal Walid?" Tig iyan, "Walid, na kapasag ka dn dalo?" Aya maana so Rasulullah, na ppdalo niyan pn so manga taw a katawan iyan on i kna bnar i kaniyan a akida. Di pakasogat i kaniyan a akida. Kagina so Rasulullah na qudwatun hasanah. Amay ka pndiskas tano, na apa sa oman i isa na pamakikin'gn mambo, ingin mambo i tindg o isa anto. Di kna pzalpakn ka rn. Sa maito ba sa kadalo o Rasul sallallahu alaihi wasallam oto ki Abal Walid. Ikapat iyan na iradud dalil. Nisita na pnggay ka mambo, pndiskas ka mambo, ano mambo dalil ngka? Mabagay i dalil ngka. Sarta mambo na kapangalimbaban. Kapangalimbaban. Di kna lakadan i matanog. Ka aya kadalo o manga ulama, amay ka tig iyan a tanda sa pakasogat i rekanin a paninindegan, na amay ka tig iyan ka mababagid i kadaro nin. Amay ka pegisekar, pegisekar na da tig iyan oto kapiya nin a kapendiskas. Dan sita kapangalimbaban. Sawal ka ron so perengga sa kapangalimbaban a kasawal. Aya ikalima, tahdidu mahallil khilaf. Pedal nga den bo ndo kano oto galimban. Pamakay ano bo di bagayonan i ayatan bo, lo kano ba da kano beliyo. Di kena, aya ano bo di bagayonan i ayatan, ando so pedtabaneng ka den. A tig a, na amay kawag ka den. Langon a katiran ka, nilabit ka on. Di ka beliyo lo ka, kena anto di bagayonan. Aya ano bo di bagayonan, na sa timan bo, lo kano ba mona. Di kena, nalabit ka ron anto i, di no bagayonan, ando so gagrameng ka i medyo kapasangan, nilabit, nilabit sa bala, ka langon a katiran iyan, inibereng ka ron. Di kena minto. Aya ka bo sa timan bo oto. Misata, amaga, bitiyan ta on miyahadisan ita bagayonan. Ha? Miyaba, na sita na pedal nga den bo. Maya, pakat, ngini di tanan bagayonan. Maya niyan, santa mona ba, santa mona ba. Di tanan beliyo. Gusto na tiran ka sakit, di ka nito beliyo bita. Siya taw ba sa ayatan na niya. Okay, aya ikanem, at-tahakum ila sahibil ahliya fil hukm. Na isita na mbalingan tano kano mapiya kinatontay ini na manga ulama. Di tano maya mangoda sa mangoda, na misa pedaw. Di kano bagayon, na da man magagama ko papagayon sa kano ko misa tindegen. Mbalingan kano kano manga ulama. Maya lota ko makan i ustadz ato ka basi, lota ba mato ni sol sa kapagayon ta. Ha? Lota ba mato ni sol sa kapagayon ta. Na isita mbalingan tano kano mikakataw. Aya ikatlo, ikapito, na at-tajannubun naili min shakhsi wa tasaffi an ardihi. Ingati ka bedal sa kapendiskas o anto i makapamboateng ki langon a katiran nin. Na sisita pendiskas ka i sii di ka magalaw. Na anto mo aya kadalo ni isa kano manga ulama, di ako galibatan, si Ibnu Qudamah, sahib a kitab Al-Mughni. Na si Ibnu Qudamah, na oman pendiskas na penggemen-gemen. Na aya kadalo o manga ulama, da tig iyan mabono no manga, da tig iyan mabono ni Ibnu Qudamah so manga taw a pendiskas in sabap kano kataw nin. Ogaid tig iyan a aya na kabono kano manga taw na sabap kano kapenggemen-gemen nin. Kapiya nin. Na anto si kita pendiskas a galiponget taren. Sita piya inin ka bon, piya inin ka galiponget a pedeng ka. Gemen-gemen ka bon. Ang gemen-gemen ka. Maso da bon sakit a ginawa oto. Ha? Ikawalo, ihsanu dhann. Pipiya niyan antapen. Kagiya na mika di kapipiya niyan antapen. Sa den bo i pemboat i langon a malat. Madakel i dalil sa na katawan tano. Ikawalo, al-insafu ma'al mukhalif walau kana aduwwan lak. Apiya nin ka aden i kontra nengka, ipendiskas nengka, na sisita na ipakilala nengka bon i katinggian nin. Ipakilala nengka bon. Ipakilala nengka bon i, maya, osto ron mambo si kowanan i, ogaid a, aro mambo, opama na mabagel i kasimba nin sa Kadnan. Mapiya mambo i kambitiyaran nin. Di kena, na tilan ka so ped ngka, na so mapiya na taman o ba i bolosak ngka. Apiya ngin i di no kapagayon kano ped ngka, pamboat ka bon i mapiya nin. Ha, instead pamboat ka i mapiya nin. Iyan i ika-10, iyan i arbi, ya, 10, da' nafsaka fi mahal al mukhalif. Aya kanggiginawai kano ipendiskas ngka oto na ska i di pakasogat. Kapara ka oto ki kapangalimbabaan ngka. Amay ka iyan kanggiginawai ska i pakasogat, a di ka mangalimbabaan. Ogaid amay ka iyan kanggiginawai ska i di pa, iyan kanggiginawai ska i pakasogat, di ka mangalimbabaan. Ogaid amay ka iyan kanggiginawai ska i di pakasogat, na ano oto maton ki kapangalimbabaan ngka. Iyan last iya, na akhiran, ar-raddu ila Allahi ta'ala wa rasulihi. Niyan ba i pinakamontos sa langon a ipsolve sa problema tano. Mbalingan tano, lo kano Qur'an, ando hadith o Rasulullah, asal ka siya kano kinasabot o manga sahaba. Siya bo ron taman, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.